de vermas agus ver géad fáilte isteach an chur láthir seo ó ifig an Commissionéire teanga. Is Seimineár an ard, banisteoir Commerceáidin segus bhhail an labhairt maidir le Achtanna dTeangacha Oifigiúla an lasú fé héan ach go háirithe alt de a Fógraíocht ag Comhlachtaí Poiblí. Tafad é seo go leordas na sláánán atá feice goibh hena hain ach tá chur lasú díanta fiúháin na sláánán sin agus go dain na ceistanacha tíanta agus asúlagan go dúra siad léargus níos mine agus níos gréine díomh go dtír chattá dicí orifse maidir leis an bharáil áirithe seo. Mar sin is siad seo na nóta cóirlacha agus siad seo na ceistanacha tíanta agus bhhailm iad anis a chur in bhór láthir. So an réomhrá agus an cóhéic sa bhaine leis seo chud an Achtanna dTeangacha Oifigiúla an lasú fé héan a achtaíoch a míananolog fé héan le Achtanna dTeangacha Oifigiúla 2003. Tá sráthfhorálacha an nua ann a chuirigh le cearta teanga cainteoirí Gaeilge. I measc go rálacha Achtanna dTeangacha Oifigiúla lasú fé héan tá dúilgus reachtúil nuair Comhlachtaí Poiblí maidir le Fógraíocht Commerceáid Generalt agus Commerceáid tráchtála a dhéantar leis an bobbal. Lag an alt de a Fógraíocht ag Comhlachtaí Poiblí den 8 dúilgus Comhlachtaí Poiblí maidir leis an gaoth a ndéanann siad Fógraíocht dTeangacha Oifigiúla an Stáit. Is meán Commerceáide ríhabhatacha arnáil na Fógraíochta agus dá réir sin meastar go mbeidh tábhacht mhór leis an bharáil nua. Tugadh na phrálacha alta de a mar atá sanithe híos a bhaim an 10 lá de dhearr fóir fiche sa dó. Mar sin seanis an reachtaíocht réir mar atá sí scríofa. Fógraíocht agus Comhlachtaí Poiblí. Héan, cinnte ag Comhlacht Poiblí gur an Gaeilge a bheith feitheamháin géad ar a laghad déan ógríocht ar na déanamh ag an ggólacht in éon bhliain. Agus B, go ndéann for 5 bhán géad ar a liad déan airgid a chathab a chaig an Comhlacht ar ógríocht in éon bhliain a úsáide chun Fógraíocht a dhéanamh in Gaeilge trí na meáin Gaeilge. Agus dó. San áit seo ciallaíonn Fógraíocht Commerceáid tráchtála déan chinál a bhfuil daim lethe nó bhfuil défacht lethe go dtíreach nó go nabhíoireach táirge nó seirbhís de chuid an Comhlachta Poiblí lena muineann a chur chun cín agus B. Commerceáid déan chinál leis an bobbal I lena nithe seo lenas. Héan, fuair na arcú. Dó, túns go na bhreachtaíochta nó bartais. 3. Talamh nó sóchbaníoch nó dhéal. 4. Seirbhísí láthar nó 5. Cóchomhlaíochtáin Poiblí. Meán Gaeilge, ciallaíonn meán Gaeilge éon bheáin ina bhfuil 5 bhíon géad nó níos mó dábhar na meán sin trí bheáin na Gaeilge. Na sanmhínithe mar sin. Maidir le chur a bhaim agus faireachán na dhéanamh ar alta de tá na sanmhínithe seo a lenas a gceist. Fógraíocht agus fógraíochtar be a níochtar as. Canítar a gcónaí ón tríú páirtí amhail cainneal telefíse, stáisiún radio, nuachtán agus a riile. Fógraíocht faoi únéireacht is an sin agus fógraíocht a chur an Comhlachtaí Poiblí ar a siomh na Gréasáin agus ar a gainéal bhean ó síolta féin. Tá an fógraíocht íocha agus fógraíocht faoi únéireacht a réan faoi scá na forrála nua seo. Ní mór de Comhlachtaí Poiblí fiochan chuige, go mbeidh feitheamháin géad ar a liad dógréachtar be a cheanaíonn Comhlachtaí Poiblí in éon bhliain faoi le in Gaeilge. Ní mór 5 bhíon géad ar a liad a chaiteachas bliain túil fógraíochta gach Comhlachta Poiblí a chahabh ar ógréacht Gaeilge ar na meáin Gaeilge. Is meáin Gaeilge, chuirm le 5 bhán géad nó níos mó dábhar meáin trí Gaeilge. Mar sin seo lenas a chuimsítar is na forrálacha seo. Fógraíocht I Comhlachtaí Poiblí is na cóhéics na seo lenas. Telefís,
Físeán éileamh nó VOD, pictiúla. Radio, press, fógraíocht lasmo. Tá spáint dhigaiteach. Níl cóirthaí tráchta VMS I gceist anseo. Fógraíocht dhigaiteach han cheapa nó ailt fógraíochta. Ábhar dhigaiteach íocha. Fógra seachas ábhar a ritar chanéil faoi únéireacht mar hampla fógra arcaíochta thiomh Gréasáin Comhlachta Poiblí. Scorum sin le alt dó bí a héan. Had nach gumsíters na forrálacha seo. Ábhar seachas fógraíocht. Ábhar dhigaiteach a ritar bheáin an Comhlachta amháin. Eisiúintí pressa. Brosúr. Nuchtlitracha. Iris leabhar in bheánacha. Blagana. Fógraíocht cuardaigh íocha. Ábhar a ndéantar có-roinnt Postálacha agus afostálacha, ábhar seachas fógraí. Léirmheasanna agus tionacharí. Tá curthaige involta agus é seo gandát faoi rialathe an Commissionéire Teanga go bhfuil se do dhólagas Oifigiúla Commissionéire cóirle chur na Comhlachtaí Poiblí. Ba cheart cáirime a thuairte do gach ceann na dTeangacha Oifigiúla na meáin I le. Mar hampla fáid chóipeanna cóchasúla den telefís agus an radio, méideanna cóchasúla le haid cló agus na meáin ó síalta. Bhaile le cáirime a thuairte do gach ceann na dTeangacha Oifigiúla ní bhfuiltar dúbáil nó fáthidil seachas graficí a dhéanamh ógraíocht telefíse nó físeáin éileamh nó VOD. Is ceart fógraí an Gaeilge amháin I dhéanamh na meáin Gaeilge. Is an meáin Gaeilge agus éon bheáin ina bhfuil chéad go bháin giad nó níos mó d'ábhar na meáin sin trí bheáin na Gaeilge. Tá an reagracht Comhlachtaí Poiblí a cheintú go ndéantar 20 bháin giad dógraíocht a bhliain túil an Comhlachta trí Gaeilge. Is Comhlachtaí Poiblí atá an reagracht a cheintú go gaitar 5 bháin giad an muisiad generálta fógraíochta ógraíocht in Gaeilge na meáin Gaeilge. Féadfar omláin an chaiteachas seachas caiteachas gach categóide meáin animnithe a úsáid chun críocha an na nuachta. Ní dhéann for costas léireáin a bheas chun críocha I nuachta. Chuig Oifigiúla Commissionéire Teanga gcóirle go forleathan le go leor Comhlachtaí Poiblí chomh le páirtithe lasfar airnálach lena náirítear IAPI an Institiúid na Gleachtóirí Fógraíocht an Éireann agus a cóiltaí gníomhaireach de meáin. Ciallaíonn 20 bháin giad ar a líad déan ógraíocht an na déanamh dTeangacha 20 bháin giad do fógraíocht íocha agus fógraíocht faoi únéireacht mar atá Seimineár thuas. Maidir le Comhlachtaí Poiblí a dhéanann fógraíocht trí gníomhaireachtaí ceannathe meáin tríú páirtí be córais chaidánacha tóis thionscail mar hampla scóir fíoch na telefíse a gceist. Agus na treoirlínte a leanas leanáin uimhre 6 7 beidh an dúlgas an Comhlacht Poiblí a léirú gur chomhlíonn sé an dúlgas 20 bháin giad. Ní gá an dúlgas 20 bháin giad a chur a bhaim I ngachfeachtas fógraíochta le caithfidh sé bheith 20 bháin giad san iomlán ag deireadh na bliana tuairiscithe. An spruch 20 bháin giad a bhaint amach deachtais, déadach roinnt Comhlachtaí tróiricha rothlú cóipe ceannas gach cúig cóip a thuairt don na meáin cumarsáide, sé sin tróir lena cheintú gur leag an Gaeilge gach cúigú fógra. Glacfar leis an tábhail rollathe seo mar léirú chomhlíontacht. Mar sin fiochamís níos mine de bheith gáin a réchama an gcorchaige táiste atá míad molla. Trí cholam na seo, tós, 20 bháin giad an tós féin agus an cur síos sin meáin Seimineár agus na sonraí. Mar sin, má dhécha míide na meáin
chlóitil irislaur agus le héadí sin. Rollú cóipe héan as cúig nó cétadán den chirclíocht omláin. Sin meastacháin nuair nach bhfuil na sonraí ABC lóitiló. Is an circlíocht agus an líon agrán a dhéaltar go léithúil seachtanúil mísúlaigh brathir vinicíocht an ailseáin. Radio, rollú cóipe, ceannas gach cúig nó cétadán den locht éisteachta omláin. Sin cétadán de bhean omláin an locht éisteachta an líon éistúirí éistan le stáisiún radio le mar hampla aimsú seachtanúil radio Carina 8 Fuim. Rollú cóipe rís ceannas cúig nó fehebáin géad a líon omláin na rianta lehannig. Gine me cruisísa na rianta a gceanómat. Fuim dhéigeadach de réir cétadán líon omláin na rianta lehannig. Fógraíocht las mo sin cétadán omláin de líon omláin na síomhanna taobh mo go bhfuil an ógraíocht a dhéanamh orthú. Sin líon omláin chiamh póstéir curagás in áirithe don achtas. Meán chlóite, tá mí tréis sin éáil tá, so lenvidráid pictúrlan mar sin. Pictúrlan a rollú cóipe ceann as cúig nó cétadán de líon omláin na gadanna isteach. So sin líon an íine a thugan faoi nó thárseach an na pictúrlanni. Telefís rollú cóipe ceann as cúig nó cétadán den líon omláin na buintí rátáil telefíse. Agus sin iad na scóranna éagsúla le féchanna a aon na canéil éagsúla na chláracha éagsúla na canéil sin. Fí sér éileh nó VOD, rollú cóipe ceann as cúig nó líon omláin na rianta. Is an rian agus taspáint be a dhéanaan fógrán meán digiteach de chinálar be scáileán an úsáideola. So nar as glíonn tú could gás náint fógra an fóns a glóiste, nó a bhrún tú an clabín gan as glíonn an fógra héin. So sin é tá gceist leis an rian agus fágann sé sin rian le gach ceann a hálíonn. Taspáintis dhéigeatacha, rollú cóipe ceann as cúig nó cétadán líon omláin na rianta a rís tír cosúil leis an gceann ribhe, agus na meán hóisialta rollú cóipe ceann as cúig nó cétadán líon omláin na rianta a rís nar as glíonn an té atá gúsáid tabléid nó fóns a glóiste an fógra. Nas glíonn an fógra an tabléid nó an scáileán an sin agus fágann sé sin a rian. Tós a rís agus seo as tócha an plí go méid ag tósin caiteachas cúig bháin géadar na meán gaeilge. Rís trí chalún meán is féidir sainiú a dhéanamh na meán úsáideach was telefís nó radio nó irislaur nó meán hóisialta nó PKB meán a bhíon úsáid pictúrlanna nó taobh mo. An caiteachas omláin den bhliain agus an caiteachas a bháin gaeilge agus an caiteachas na meán gaeilge agus cúig bháin géad den omláin. Níl an Gréasáin nó níl an bheicníocht maidir leis an tós seo, níl sé sin cuireann agur go fólaigh figan Seimineár teanga. Tá mí de plé le dearthóirí agus tógálathe le héad de ábhar chur a fáilún, agus céimi go meise sin neadathe thiomh idirlíne an Seimineár teanga. Tásúlagann mar sin héin cápéis beidir a chuireach síos go grín na nithe éagsúla go gafar a chur san áirimh. Tásúlagann an chápéis sin a bheith dáilteagainn riomhíre na bliana seo fédó. Tuairiscóireacht Comhlachtaí Poiblí. So íorfar ar Comhlachtaí Poiblí tuairiscán cólíonta electrónach a chomhlánú lena dúilge seo ag trá nach déanaí an 10 láda bhharrta fé ceathar maidir le fógraíocht omláin fé trí. Áireófar tafad chuir grích crothaíocht in gaeilge bhaithe le géalúlacht a bheas. Cé go mbeidh an tiniucha bunathe honraí ó fé trí san omláin, sa chátas go gurí bald an bobbal gearán faoi bhráid an Seimineár teanga maidir le chur a bhaim an dúilgas reachtúil seo, féite go nifig fistrachán cólíonta i dhéanamh leis an Comhlachtaí Poiblí sin maidir le héana gearán a dhéanfar ón 10 lá de dhear a fóir fédó.
na meán gailge. So, gach meán ina bhfuil ar a líad chuig go bhain géad an ábhar agur chuireacht an gailge gan fógraíocht áirithe ann. So chuig forbert ar liste de réidir chéile, agus níl an liste atá socha go níl se ile gháilach ná ag ngardó. So chuirfar nó a honrathe ar fáil de réir mar a bhíonn ar fáil dúine. Hamid sais ar fáda fannacht le chéile an rion agus ar a chéile tóchach an tacht an liste áirithe seo, ach faoi láthir de réir mar a hasan cuasaí táimid ag tuairt an chóir le seo a lenas. Maidir le telefís tá TG Car in cháilethe. Maidir le radio tá RT radio na Gaeltachta, radio na Life agus radio Rirá in cháilethe. Ar líne tá tuairisc.ie, nós.ie, mion eile.ie, molscéal agus blog. Na meán chlóide, press, tá cór, an timide, fasta agus seachtain. Ar ís, measamid go chuig forbert an liste seo de réidir chéile agus níl se seo in éair ile a gháilach, agus tróid atá an mar sin héin. So sin an chur láthir agus inis tuairmid ar na ceistena chutíanta. Cén aim atá ag alta de fógraíocht Comhlachtaí Poiblí? Well, is fóráil nua in dTeangacha Oifigiúla lasú fé héna alta de fógraíocht ag Comhlachtaí Poiblí. A chun an dúilgespreise ar Comhlachtaí Poiblí maidir le cumarsáidí dhéanamh leis an bobbal i dTeangacha Oifigiúla an stáid. Leag an alta de dúilges honracha amach maidir le fógraíocht. Ibid adó, cén uair a thuigh alta de fógraíocht ag Comhlachtaí Poiblí in éificht? Well, tuigh na forálacha ile a bhaineann le fógraíocht ag Comhlachtaí Poiblí faoi mar oráltar iad in alta de in éificht ar an 10 láda ar a fór fédó. Beag dúilgas ar gach Comhlacht Poiblí atá for ordathe faoi an 8 na forálacha ile a bhaineann le alta de a chomhlíonna ón dáta seo amach. Tá gceist leis an ganglas 5 bhaingiad dógraíocht na meán Gaeilge. Ní mór 5 bhaingiad den chaiteachas i dhéanann Comhlacht Poiblí ar ógraíocht an 1 bhliain faoi le a bheith in Gaeilge ar bheáin Gaeilge. Ban ófar an tós ar 5 bhaingiad an bhfuil siad omláin fógraíochta íocha agus beag ar an Comhlacht Poiblí in 1 bhliain faoi le. Ibrid a ceart. An féidir costais léireáine áireamh mar chud an chaiteachas bliain túil fógraíochta maidir leis an ganglas 5 bhaingiad nó 5 bhaingiad. Well, níon for costais táirgethe a bheas chun an ganglas 5 bhaingiad nó 5 bhaingiad a thós. Pagraíonn an Seimineár an alta de dógraíocht a dhéantar agus tá bhrí sin tá costais léireáin eisiata ón Seimineár sa bhráil. Anna sa dhéanana gifig an Commissionéir Achtanna measúnú ar chomhlíonna na riachtain is 5 bhaingiad agus 5 bhaingiad. Chuir gifig an Commissionéir Achtanna template tuairiscithe ar fáil de Comhlachtaí Poiblí a chuimseoig na príomh-bhéidireachtaí chun chomhlíonna na riachtain is 5 agus 5 bhaingiad i Comhlachtaí Poiblí a thós. Tá na méidireachtaí ábhartha sonrathe ar leanáin ibre 60 den chur a láthir seo, agus cuimsíonn siad méidireachtaí a úsáidin Comhlachtaí Poiblí agus iad a cnach fógraíocht ar bheáin éagsúla. An gá 5 bhaingiad agus 5 bhaingiad a chahabh ar ógraíocht nún féidir leat 5 bhaingiad agus 5 bhaingiad a dhéanamh. Mar shampla, 5 bhaingiad ar ógraí Gaeilge na meán Bhéarla agus an sin 5 bhaingiad ar na meán Gaeilge. Féidigh an canglas 5 bhaingiad an riachtain is caiteachais 5 bhaingiad ar ógraíocht an Gaeilge trí na meán Gaeilge a chur san áireamh. Áirítear roinn scoileanna agus anad a Comhlacht Poiblí, mar shampla an gur an gach scoil a chud sonraí féin isteach. Ní mór de Comhlacht Poiblí atá for ordathe faoin 8 fianaise a láthair ar chomhlíonna na ganglas 5 agus 5 bhaingiad don Comhlacht Poiblí in omláine seachas ag leibhéal na bha entitas éanais. Mar shampla bord a dachas agus a lúna
siad san freagrach as tuairisciú don na scoileanna ile faoin na scáil. I gás na meán nach meán gailge iad, má chuirtar fógra in gailge bhean béarla an náir ófar an ógréocht sin de cheanglas fetheamháin géad an Comhlachta Poiblí. Áirófar. An bhfuil fáil lista den na meán gailge. Well, tá Seimineár léithúil seo a leanas don na meán gailge, lecha síos an alta de a dTeangacha Oifigiúla lasú fethe héan. Cílíonn meán gailge éon bhean in bhfuil caige bhaoin géad nó níos mó dábhar na meán sin trí bhean na gailge. Níor eisiú géin treoirlíonnta reachtú le breise maidir leis an Seimineár thuaslóite atá lecha síos sa reachtaíocht faoi Achtanna Oifigiúla 2003 alt fé héan for ordítar don Commissioner Tanga mar aim dá chuid cóirle a chur Comhlachtaí Poiblí maidir le cóilíonna an nógas faoin reachtaíocht. Chuige sin, tá lista nachhfuil ile gháilach den na meán gailge molta ag an oifig seo chun cabhrú le Comhlachtaí Poiblí a go dógas a cholíonna. Tá lista ratha, mar atá léirithe leanán ibhre fithe ansa faoi réir athraithe leanúnig agus féadfar meán gailge eile a chur leis lena áirítear meán gailge nua, áitiúla agus Gréasáin, de réir mar a chuirtar an aráil seo I bhaim. Cén a thosófar aireachán a dhéanamh alta de a. Beag dógas Comhlachtaí Poiblí forálacha ile alta de a cholíonna ón 10 ládaí ar fóir fithe féadó aig. De bhreisir sin, ar a gifig an Commissioner Tanga Comhlachtaí Poiblí tuairiscán electrónach géiliúlachta maidir le halta de a chódú ag trácht nach díanaí an 10 márta fithe sa ceathair a dtaca le Fógraíocht na bliana fithe trí. Buin farúsáid as an tuairiscán a gcuirí Comhlachtaí Poiblí faoi bhráid oifig an Commissioner Tanga mar bhunús tóis chun géiliúlacht an na Comhlachtaí Poiblí a bheas I le a good eibríochtaí fógraíochta le ling fithe trí. An ann de fréamh sí cáirde I gás Comhlachtaí Poiblí I bhre héanaíoch, ní andóibh. Ní hagann sé leistigh daimena ná de chóchtaí an Commissioner Tanga mailú a thairiscin daon Comhlacht Poiblí ó dhúlgas reachtúil ar bith a leachtar orthú sa reachtaíocht. Tá orlóig má hepan Comhlachtaí Poiblí na ceanglas a cholíonna. While leanfar den an ósna meachta seo a leanas sa reachtaíocht príomha chun fearachán a dhéanamh cholíonna agus le freagart daon neamhcholíonna ó Comhlachtaí Poiblí. Imscrúdú a dhearán ar na dhéanamh ag bail den phobal agus nó fearachán cholíonna ar na dhéanamh ag oifig an Commissioner Tanga. Féadfar imscrúdú reachtú le cheola má scá. Féadfar finachtainna moltaí a dhéanamh adúir scáil an imscrúdathe reachtúil. Má leantar de neamhcholíonna féadfar an Commissioner Tanga túra scáil faoi neamhcholíonna an Comhlachta Poiblí a chur faoi bhráid hithe an na reachtais. Ibhre tíag. Cé le amach na ceanglas 5 géad agus 10 géad in alta de a. Thocraigh sé na reachtais go ndéann faoi na frálacha seo chuimsiú in Achtanna Oifigiúla lasú fithe héan. Dá réir sin, hínig an tochtrán Mícheál O'Higgín bille na dTeangacha Oifigiúla lasú fithe naidíag ina lí ar an dara lá is fihid, hí na nolag fithe héan. Ibhre ceardiag. An féidir leis an 10 géad a bheith ina bheascáin dógraíocht íocha agus faoi únéireacht. Is féidir. Chuiníal gur féidir leis an Comhlacht Poiblí na sonraí maidir le go nóthú céta dáin, nó na bhrianta a go nóthaíoch na meáin faoi únéireacht a léirú. A cúideag. An dag an fógraíocht íocha agus fógraíocht a faoi únéireacht faoi réir an cheanglas 10 géad. Tagan. Fógraí íocha a cheannítar an tríú páirtí agus fógraí a dhéantar ar bheáin
faoi únéireacht faoin ganglas bheith bhain géad, fichar sleán an na dé. An dag an postálacha sein cheappa, Native Posts, na meán ho síalta faoi réir arálacha alta dé a. Ní hagan, ach bháin sa chás go bhfuil fógra áirithe sa postáil. Fiach sleán an dé agus héníag. An meastar gur fógraíocht íocha iad postálacha treisithe na meáin ho síalta. Se. Má chuireann an postáil treisithe le caiteachas be ógraíocht. An dag an ábhar faisnéiseach físe léirítar nó chraithítar de Comhlachtaí Poiblí agus an leabítar na meán ho síalta siomh Gréasáin nó Ardáin trítála faoi réir alta de a. Ní hagan, ach bháin sa chás is go bhfuil fógra cuimsithe ann. An bhíotaigh Comhlachtaí Poiblí fógraí gaeilge a chréile bheáin nó Ardáin bhéarla chun an ceanglas bheith bhain géad a cholíana. Féitigh. Ifre féthe. An muineann an ceanglas bheith bhain géad le fógraí ile Comhlachtaí Poiblí nó bheith bhain géad de gach fógra fá seach. Wel, buineann an ceanglas bheith bhain géad le haschar far omláin fógraíocht an Comhlachtaí Poiblí líon le. Níl sé Comhlacha mar hampla chuid ógra le a bheith mar hampla bheith bhain géad an gaeilge nó agus 8 bhain géad linn sin i méarla. Ba cheart cathairime a thuairte do gach ceantas na dTeangacha Oifigiúla mar hampla fáid chóipanna chosúla don telefís agus don radio, méideanna chosúla le haid cló agus Ardáin ó síalta. Cibéacha a dhéantar an fógra méarla nó gaeilge ba chóir gomach an teanga ó sáitir ard chaidán. Ifre féthe. An dúchaigh feachtas fógraíochta ritir a mofaoin thar cheann Comhlachtaí Poiblí faoi réir alta de a. Dúchaigh. Ifre fé dó. An bhétaigh Comhlachtaí Poiblí fógraí gaeilge a chréile go leanúnach le fógraí béarla bheáin nó Ardáin bhéarla chun an ceanglas bheith bhain géad a cholíana. Féitigh. I dtaca le halta de a an gcadófar de Comhlachtaí Poiblí úsáide bhaint as meáin áitiúla réigiúnacha chun an ceanglas bheith bhain géad a cholíana mar a gceannaítar fógraíocht ar theirbhíse náisiúnta, telefíse agus radio. Cadófar. Ifre féthe ceathair. An dúchaigh fógraí OGP nó sa láthair Poiblí faoi réir alta de a. Tuchaigh más fógra a ailsítar mar ógraíocht. An measfar gur fógraíocht iad fógraí sa láthair Poiblí an gcóras riamh-thairiscina tenders ag tagart go sonracht a bhionn chomórtais faoi réir creataí nach míon rocht in Poiblí ortha. Ní bheasfar. Ifre fise. An dag an fógraí Poiblí a dhéantar mar ógraíocht mar hampla fógraí pleanála, fógraí rácht ar bmhóithre faoi réir alta de a. Tuchaigh fógraí pleanála agus fógraí rácht ar bmhóithre arna neisiúint ag Comhlachtaí Poiblí faoi réir alta de a dó bí. Cumarsáil daon chinál leis an bobbal i lena na héisio leanas agus iad listáilte in sin. Ifre fé seacht. An ggóilíonn ag fógraíocht a gá hangacht agus bheith bhain géad na Comhlachtaí Poiblí. Glachfar le gá bhlach le de héachs, ceann gaeilge, ceann méarla, a rainan an tólas céanna, leistigh déan ógra a bháin. Níl sé Comhlacha áfach scír a bháin dógra mar hampla bheith bhain géad an téacs an gaeilge, agus 8 bháin géad le an téacs a bheith méarla, ba cheart cathairime a thuairt do gach teanga Oifigiúil, mar hampla rís fáid chóipanna chosúla don telefís agus don radio, méideanna chosúla don na meán clóite agus ó síalta. Bíoch an fógra méarla nó gaeilge ba chóir gomach an teanga ó sáitir ard a chaidán. An féidir chuige bhain géad den chaiteachas ar ógra mar seo thuas a áireamh don cheanglas bheith bhain géad. Mar atá sunraithe thuas a gceist na chuidéanta ifre fé seacht,
Áte bhfuil cuid bháin dógra ngailge as a chudeile don ógra céanna méarla ní ghlach for leis agus ní féidir áirimh don riochtanas fethe bháin géad. An dagan feachtas fasnéise don phobal I dhéantar mar ógraíocht faoi réir alt dA. Tagan agus is ceart breithnú sonrach a dhéanamh á alt dA dó B in na leis seo. Cumarsá déana cinál leis an bobal I lena na his seo I lenas. Arís, for na arcú. Tuns gna bhreachtaíocht an bhhartas. Talamh nó sochfaní an ach nó a dhéal, sé a bhí sé láthir. nó póchóirliúcháin Poiblí. Bhritreacha. An gágameach an méid céanna téacs an Gaeilge agus a méarla ag iris leabhar omláin ar na ailsiú I Comhlacht Poiblí. Ní gá. Chun críthe alta dA, mar sin héin ní mór déan ógraíocht san iris leabhar an ceanglas fethe fáin géad a cholíonna. Sa chás áfach go mbeadh Comhlacht Poiblí dáile an iris leabhar an bobal I gcoitinne nuair eacmid an phobal a gcoitinne mar shampla trí chor poist an sin déadach sé sin faoi réir alta 9-3. Déadach sé sin tacht faoi réir alta 9-3 den 8 ratha. An gimsítar cumarsáid waragaíochta faoin 8 áil riamhphaist ólas, bholscoireachta, ailt fógraíochta, fógraí táirgin nó seirbhíse nua. Peachsleán an ifre tegas a héniag. An an do chóhéags ar be, in the dúcha caiteachas fógraíochta go héad náisiúnta faoi réir alta dA. Well, ní mór do Comhlacht Poiblí atá foróir de faoi Achtanna na dTeangacha Oifigiúla a bheith géalúil don oráil. Ní dhéantar idir dhealú idir caiteachas náisiúnta agus idir náisiúnta faoi réir alt dA. Bhritreacha 3. Céir atá an nán do chunraí ilbhlíontúla nó fad tréimhseacha atá díonta hena hain I Comhlachtaí Poiblí le gníomhaireachtaí cheannatha meán a dágach go mbeadh sé dhéanta cólíonna I dhéanamh leis na ceanglas cúig bhain géad nó fethe bhain géad. Mar ceanglítar ar Comhlachtaí Poiblí na forrálachan nua in alta dA cholíonna agus moltar gach íireacht chuige sin a ghace méadú. Mar luachhuas níl sé daim ná de chócht ag an Commissioner Teanga Mailú a haniscint déan Comhlacht Poiblí a ghólgas reachtúlar be a leachtar orthú sa reachtaíocht. Má ógrítar fallúntas in Gaeilge an méid ar Comhlachtaí Poiblí an próses arcaíochta iarrata sé reachtáil in Gaeilge. Cás na staidir a reachtáil in Gaeilge agus agaibh a reachtáil in Gaeilge. Ní bheidh mura méid ceangoltas dála héad is céim teangan Comhlachta Poiblí a chun róig go níon for oibriachtaí arcaíochta a reachtáil trí Gaeilge dá réir. Sé an thar trasóireachta cultúrálaí an Gaeltachta sport agus meán a dheimhníonn scéim na teanga. Tucaigh caighdeán teanga in áid scéim na teanga mar a leachtar síosa in ailte in 9-A go 9-D dacht na dTeangacha Oifigiúla lasú fethe héan mar sin héin. Ach feim a bheith tucha do caighdeán teanga déadach dúilgus a bheith ar Comhlacht Poiblí nó categórí Comhlachtaí Poiblí roinnt feachtas Poiblí arcaíochta a reachtáil trí a Gaeilge. An me sé riachtanach, cápéisí tacaíochta bhaine le fógraí Gaeilge aistriú freisin mar shampla cápéisí nach méid mar chuideann de héacs an ógráin a roinn for leis an bobal. Ní bheidh. Ní sin héin déadach roinnt eisceachtaí tacht an cín, mar luaitear a cheis go tíanta I bhritreacha 4. Cuid gás dámach ceangalta scéime teanga ar Comhlacht Poiblí go rifií roinnt dábhaachtas arcaíocht an Gaeilge. Sa chás seo déadach rochtain a bheith ag iarrthóirí ar chápéisí tacaíochta nach roinn faoi sna fógraí agus a thugach mar sin féin faoi réir cheangaltas scéime teanga a bhí dainithe ag an aire an Comhlacht Poiblí. Faoi nach nó tucaigh caighdeán teanga in áid scéime na teanga faoi réir alta D
alta déman is gil Achtanna dTeangacha Oifigiúla Comhlachtaí sa trí, landfur den na dulgus ratha atá Comhlachtaí Poiblí document áirithe a ailsiú go cóúineach sna dTeangacha Oifigiúla. Ifir tucha sé. Má dhéanann Comhlacht Poiblí oireacht ógriach mar hampla póstéir don tríú pártaí, an dagan sin faoi scá alta dTeanga. Tagan. Glachtar le póstéir mar ógra agus sa hás seo tá caiteachas ón Comhlacht Poiblí I gceist. Ifir tuisteach. Céad an difríocht idir fógra agus postálacha ábhar na meán hóisialta go háirithe, mar hampla liste dimachtaí in ngalarí alíana. Mar clúdaíonn sleamhnána dé na bearta a hagan faoi ógriacht, agus clúdaíonn sleamhnána héanaíoch na bearta a hagan faoi ábhar nach meastar gur fógraíochta. Ifir tucha hocht. Cad is ábhar digiteach a ritar bheáin an Comhlachta Poiblí héanán. Mar hampla, ní bheastar gur ábhar fógraíochta ábhar híomh Gréasáin nóchtlitir nó ardán meán sóisialta Comhlachta Poiblí nach chud de ógra Tuchannaí. Ó thaobh ábhar meán sóisialta de, trá an níontar a fostáil go thorgánach chanéil faoi únéireacht agus nach bhfuil CTA íocha knapi gléach chun gníomh nó call to action I gceist. nó an muineann caiteachas leis ach CTA scríofa leistigh den post nó de físa crothaíochta. An áirítar seo, ní bheastar gur ábhar fógraíochta tábhar híomh Gréasáin, nóchtlitir nó ardán, sé sin muna bhfuil fógra I gceist. Mar thonrítar chleamhnáin ibre héanaí chós, ní hagan postálacha agus anpostálacha dábhar seachas dógraí faoi scá na forála seo. Mar sin héin, má hagan fógra ón go napa gléach an gníomh, thiocach sé faoi scá alt dTeanga. Bhfuil díolúine ag físeáin ón ganglas cumarsáid déan chinál leis an bobbal. Well bhrathach sé an ábhar seachas fógraíocht atá na físeáin atá I gceist, mar a hanítar leamhnáin a héanaíoch agus a dóíoch chós. An glúdaíonn alta dTeanga taifeadtaí go idir gníomhacha, IVRs, I Gaeilge. Ní áirítar taifeadtaí go idir gníomhacha nó IVRs mar chumarsáid chun críthe fógraíochta. An aimsiú fetheamháin géad den locht éisteachta nó fetheamháin géad den caiteachas na meáin atá I gceist chun críthe an cheanglas faoi alta dTeanga chós. Tá na méideachtaí chun cólíonna an cheanglas fetheamháin géad a chós, de réir na meán éagsúla leacamach leamhnáin 68 chós. An gur forbushe breise fáil de Comhlachtaí Poiblí le haig na Augustus Astracháin a ascróid ó alta dTeanga. Ní hagan an tábhar seo faoi réan feime na reachtaíochta seo. Ní léad imisteir gailteachta sa glínse sírólaíoch a bhaimíonn Comhlacht Poiblí se aganne inte. Bhfuil dulgas an Comhlacht Poiblí se goine na ceanglas cuaigháin géad agus fetheamháin géad a cholíonna. Tá, ní mór na Comhlachtaí Poiblí ile na forálacha a leagtar síos in alta dTeanga a cholíonna. Cén aim atá ag an Commissioner Teanga maidir le comhlachar Comhlachtaí Poiblí a dtaobh alta dTeanga. Well leagtar síos in alta fethe Achtanna dTeangacha Oifigiúla Comhlachtaí sa trí, go bhfuil I measc feimena an Commissioner Teanga comhairle nó cúnamh eile láthair de réir mar is cuí leis nó lé do Comhlachtaí Poiblí maidir le na naibleáidí faoin acht seo. Céad feimena an Commissioner Teanga maidir le cholíonna Comhlachtaí Poiblí le halt dTeanga chinú. Well, leagtar síos feimena an Commissioner Teanga mar seo leanas in áilte fethe A, B agus C Achtanna dTeangacha Oifigiúla Comhlachtaí sa trí. Fethe fáileána dhéanamh cholíonna orálacha an achta seo I Comhlachtaí Poiblí. Fethe B. Gach beart riachtanach
a táfaí réim a údarás nó a húdarás I dhéanamh. Chuna chinú go ggólaíonn na Comhlachtaí Poiblí Fógraíocha an achta seo. Fiche héan sí. Imscrúda dhéanamh cibéacha thionscanmh nó a tionscanmh féin iarán aire nó de bhan gearán a bheith díonta leis nó lé ag aon duine maidir le héan bhainneachtain ag Comhlacht Poiblí Fógraíocha an achta seo a cholíonna. Bhainneachtain I dó leis nó lé nó de réir mar is cuí leis an aire gur féidir gur tharla sin. Leachtar síos in alta fiche cúig más rud elastig de fréimhse am rééis únach tar éis tuarascáil a bhfuil moltaí inte a chur faoi bhráid Comhlachta Poiblí faoi á alta dó nach méid I dóir mo chomisnéire aon chud na moltaí atá sa tuarascáil churing in íomh ag an ggólacht sin féite an comisnéir tar éis aon ragarí a bhreithnú a bheith tucha ag an ggólacht Poiblí dó nó dé I lena moltaí sin tuarascáil a thuairt de gach teach den oireachtas maidir leis an ggéala. Agus sin go bé. Tásúla go raibh sé sin ina hairifidíomh agus a gcónaí má tá aon cheiste goibh ag pointe bith. Ribh le léing agus an dhéag feim a bheith tucha don bharáil seo. Le bhúr dul, ná bhíoh struggle a ribh. Pígí deangháling ag an Commissioner Tang an spidéal chunta na gaile bheith héit noch a hen VK dó 3 nó ólas ag commissioner.ie. Gur míle maith agaibh.